Bolivia TV Identidades wakichäwi uñtaniri purata marka markachirinaka. Provincia Ingavi, municipio de Viacha markaraw jikxatastan. Aka markanwa Feria de Natividad anual, aka jach'a qhatuxa qallantaskaraki. Aka qhatuchäwixa maya uruta 10 urukamaw aka septiembre sata phaxsinxa apasirakini. Walja markachirinakaw purintanipxatayna, kunaymani yänaka aljañataki. Ukhamata askinjama qullqi tuqi ch'amanchasiwixa utjañapataki. Ukhamaxa, jumanakampi chikt'ata aka qhatuchäwi uñjiri sarapxañäni, ukhamaraki markachirinakampi aruskipt'apxañäni. Ukhamaxa, jutapxamaya. Esta feria tiene que salir adelante. Esta feria se trata de nuestros tatarabuelos, hermanos. Para que sepan los que no sabían, hermanos, antes existía nuestro trueque como de costumbre. Nunca se ha olvidado eso, hermano. Aka tayapxa nanakaxa akham jamp'atitunaksa khitst'apxakiraktu, lurapxakiraktu, jamp'atitunaksa kuna kunitanakapasay uk nanakax lurt'apxakiraktwa. Jichhaxa nayaxa invit'awayiristwa aka markachirinakaru, aka 20 provinciaru purt'anipxaspa jichhüruta feriaxa qalltasxa. Ukat past'anipxaspa sasina, jawulla, jawulla sasina aksaru jutapxaspa. Nanakax jichhaxa akax akankasipkaw jichhürut qalltasaxa, 10-kama, 10 de septiembrekama, nayana numeroxax, invit'awapxam celular numeroxaxa, 71 76 25 38, jay ukaru jawst'anipxitasma. Aka qalatxa kuna ayrisax yaqhipax sk'ita jach'a munapxi, depende gustunakaparjamarakiwa. Ukskamsi cambiapxakirak, kunjamjay munapchi modelo, jay ukharjamaw nanakax cambiapxi, ukhamaw nanaka lurt'asiwapxi, ukampikiw tukt'ayirista yuspara tata alcalde, nayaxa munaskaktwa akaru agradeciña, aka Viacha markaru purt'anitapa, aka mama ministra, nayaxa jichhapiniw uñjarakta purt'anitapa, naya wali agradecma mama ministra, nayaxa akax mä recuerdo apasiwañatak regalt'awayam, comino wayk'a k'it'asit itnaqasikita bolsillomaruska, ukharus jisk'itax itnaqasiñakiw, ukharus chacha k'it'an jichhkatam, ratukiw mä chachak'at k'iyantata, uka phichnitakiw jach'akwa jathiskaspaw. Gracias, hermanita, gracias. Vamos a hacer el corte de cinta y vamos a dar por inaugurada la Feria Anual de Natividad Viacha 2023. ¡Jallalla la Feria Anual de Natividad! Purata marka markachirinaka, municipio de Viacha, aka provincia Ingavi tuqiraw jikxatastan, jichhüruwa aka Feria Anual 2023 de Natividad, jach'a qhatuchäwix qallantaskaraki. Marka markachirinakaw aksa tuqinxa jikxatasipxaraki, jilïr irptirinakampisa aruskipt'atarakiwa. Jilata, jumanakax jumaxa kamsawayasmasa aka jach'a qhatuchäwit. Nayax sañ muntxa aski kusisiñawa. Walja maranakaw akax nayax wawaskayät ukham qhatpin uñjawaytxa, jichhakamaxa sigue mantenisisk'itakïnwa, juk'ampi jach'atataskiwa aka qhatux, hermano. Jumanakaxa kunsa suyapxtam, juk'ampi mirtañapatak qhatuxa amtanakax utjaskiti, jumanak irptäwit? Amtanakaxa utjiwa, askiwa, y además aka septiembre phaxsinakax nanakax yapuchañatakiw alt'awayxapxta, armanaka, yukunaka, canastanaka, awasir además wal suyantapxta, y natividadasti wali aski taqi hierbanak purt'ayani, taqikuna wali mant'inisiñataki cuerpo humano ukanakataki, hermano, purt'anix, hermano. Aka qullqi tuqutxa askiwa aljt'asipxarakta nanaka ch'uñu, ch'uq apanipxarakta. Ukat jupanakax apasiwayxix khaysa Luriway, yungasanakaru, iksiyamanqatpach purt'anipxati, jupanakax uk alt'asiwa apasipxarakta, como intercambio de la producción directo al consumidor, hermano. Waliki, hermano, jumas yuspagarapxsmawa, hermano periodista, jan primera vez jutapxapin, hermano, parlasipiriñäni, hermano. A ver, esta feria ya es 476 años tiene. Es una feria de antaño, podemos decir, que visitan de los nueve departamentos de nuestro país. Encontré aquí a mis llaqtamasis también, de quienes hacen la cerámica de la provincia de Tarata, Cliza, por ese sector. Esta feria tiene una diversidad que está demostrando la diversidad cultural que tiene nuestro país. Nuestras hermanas han traído de todo y esto tiene una duración de 10 días. Imagínate, es una feria grande que tal vez muchos de los bolivianos no conocemos, ni los hermanos paceños. Entonces yo creo que para el Ministerio de Culturas es uno de los temas muy, muy importantes porque nosotros estamos en proceso de recuperar los saberes y conocimientos ancestrales de nuestras ferias, de nuestras actividades culturales, y uno de los principales es esta actividad. Hermanos, llaqtamasis, warmispa, qharispa, nuqa mink'ariy munaykichik, kay Bolivia suyumanta kaqkunata, kay jisq'unintin departamentosmanta jamunaykichikpaq, kay Feria Anual Natividad nisqaman kay Viacha llaqtapi, maypichus ranqharikun tukuy ima. Chay ancha importante, entonces jamurichik tukuymanta kanraq tiempo. Primero, ñawpaqpaq kaq p'unchay septiembre killamanta, 10 p'unchay septiembre killakama kaypi kanqanku ranqharinapaq, entonces jamuychis visitarichis kay Viacha llaqtapi, kay La Paz llaqtamanta. Jiwas markasata. Kamisaki, Bolivia TV tuqitaq arst'awayañäni, jichhüruwa jach'a qhatuchäwi, aka Natividad qhatuchäwix qallantaski, jumanakar kunjamakisa aka qhatuchäwix yanapt'apxta? Hermano, walikiwa, jallallatawa, taqiq aka hermano, kawksanakati purk'ana, uksanakaru, kullakanaka, jilatanaka, aljt'asiripanaka, juparaway. Aka qhatux hermano, mayan mä kutikiwa, akasaway municipio Viacha tuqina. Junto con las autoridades, jumaraki jach'a mallkus originarios, taqpach originario pata mallkunkirinaka, apasawayapxi aka qhatunak hermano. Nayax jallallt'awayarakiristu, janiw kuns sawaykiristu, jupanakaru sawayiristu, nayraqatar sarantapan, aljt'äwinakampi, kunayman achuwinaka, lurt'äwinaka, kunamuksa achunaksa aksar purt'anawapxi, jupanakax alaqt'asiris, alt'asiwapxarakpan, aljt'asiwapxarakpan, mayormente kullakitanakaw purt'anawayapxi wawanakampi, jupanakax akan kunjamay qamart'awapxarakchini aka siman qhatu jilata, entonces, akham patapampakirinakas jawst'atarakiw, jupanakas alt'asiwapxarakpan. Wali suma munasiñampi purapat alt'asiwapxarakpan, ukhamaraki utjarakiwa tuwirki, ¿no? Tuwirkix jilat chhaqtxakiw, tuwirkix janikiw ancha aka pasir maranakan utjawaxiti, chaynas utjawarakchin, nayar ut'awayirist jilat kullakanak, alkt'asir kullakanakas, janikiy uk chhaqayapxañänitix, abuelanakasan, achachilanakasax tiemponakanxay ukax uñstawaychix, ukataw uka tuwirkix amt'ataski, hermana, akax nayra tiempotpach kunjamatix nayra sarnaqasiritan, jan chhaqayasiñänit sasaw nayax inkarkt'awayirist uka kullakanakar, jilatanakar, alt'asirinakar, alkt'asirinakar. Ukhamax jawillt'añäni, niya 20 provincias aka departamento de La Paz, ukhamaraki niya 90 departamentos jach'a markanakat wayntasinipkis. Sí, nayax jallallt'awayarakta, ni purt'anipxam jilat kullakanaka, Viacha, aka Viacha municipio tuqiru. Jumanakax alkt'asawayapxat kunsa, alt'asiwayañas ukhamaraki utjawayani, jawillt'atäptaw purt'anipxam, janiw jark'asiñas utjawaykiti ni municipio alcalde aka Viacha tuqit arst'awayi, ¿no? Yanapt'atäniw qhatinakanchi, ukas yanapt'asiñaw utjañapaw jiwaspura jilata. Uk ch'ampiw arst'awayirist jilata. Suma kullakita. Ukhamatawa markachirinaka, municipio de Viacha markanxa qhatuchäwixa sarantaski. Iya, kuna sutipaxa? Juliana Lázaro. Kunsa alkt'asiskta? Chumpa alkt'asktxay. Ya, qawqha maranaka sumax aljastakän? Ani, jichhakipini jut, primera vez. Waynakaya, tawaqükayat ukhaxa, kunjamiriw aka qhatuchäwix? Igualaki, igualakiriw, akhamakipiniw, pero yax pasaskir. Ya. Año, año pasaskir. Achunakampi chhallaqt'asiñaw utjkänxa, kunjamas ukax? Ch'uqinakamp, kun t'awranakamp kampiyt'asiñ, k'illinchunakamp kampiyt'asiñ, ukhamaw utjäna. Ya. Kunanaksa, kunataka ch'ukt'atas jila kullaka? Lana, esto, merino es. Merino. Merino es. Qawqha pachansa, qawqha urun suma tukjtaxa ak lurañ? Pa 2 semanas hemos terminado. Ya. No hay ojo, pues, no hay caso. Ay. Taqi chiqat, porque akan taqi kuna alaña utji, hasta mä ch'iwillas utjiwa, hermano, alañataki. Oh, alt'asir jutapana, hermanonaka khaysa tuqinakat Alto Patata, Chukiyawu manqhata, khaysa Río Seco uksanakata, taqi chiqata, taqi kuna. Nayax alxt'as trigonaka, lentejanaka, tuntanaka, wayk'anaka, ají molido, ukanaka alxt'as. Chaninakapasti, kunjamastis, chaninakasti? Uka igualarak nayrax kusan aljasiñax chaniki utjiti. Nayrax nax quintalanak wal aljiriyasti, jichhax janiw utjiti, aljiriw anchht'ata. Janiw utjiti, ukhama juk'itanakak apnaqasxapta, a veces aljasipxam, a veces janiw utjiti. Ukhama hermano, ch'aksawaya hermano. Ya, gracias. Kunsti aljaskta? Nayax uka qullanak aljasiskta. Kawkhatpachas puriyaniwayta? Provincia Pacajes tuqut, ciudad de Piedrahita. Ay, wali sumapuniw, kunanakasa? Uksa tuqut nax apantxa chachacomas, wiraq'uwas, mullu, akhana, qata, jarilla. Kuna usunakatakis akanakax? Purak usutaki, ñanqha usutaki. Ya. Akasti? Ukax laqatuwa. Ukax ch'uxutaki. Ay, ukax laqatu. Kunjamas wakt'ayañapax? Ukax café suñawa, k'iyjaña, umantaña. Ukax reumasmitukiraki, ukax reumatismotaki, chhuxritaki. Qata satawa. Walik kusapuniwapi. Ukaxa salvia, mal airetaki. Ya. Q'upichasiñaw. Ya, ya, ya. Qawqha chaninis aka bolsanaka? 2 pescamawa. Ya. Jawillt'añäni, jutapxam sasina, Bolivia TV uksat uñtasinipkista aka alwana. Jutapxam, jutapxam sasina, markachirinaka. Taqpachan aksar past'anipxam, alt'asipxita qullanaka, naka suma. Qullanaka, qullasiñataki. Jallalla. Jallalla. aka chuwanakax? Aka chuwanakax 5 boliviano, 5 boliviano, 6. Kawkhatpachas puriyantani? Nanakax puriyani comunidad Cullanahuaja, provincia Pacajes. Ya. Kunjamasa luraña akanakax? Akanakax wali ch'amaw lurañaxa. Ñiq'i apaniña, ñiq'i taksuña. Mineralanakax qhunjaña, ukham. Ukat ninar apantaña. May qhatiyaña, paya qhatiyaña. ¿No ves? Sí, hermanonaka, hermanonaka, jutapxam aka plaza de Viacha, ukan nanaka plato de Cullanahuaja alxt'asipkta, hermanos, taqin qawqhanis. Jutapxam alt'asir, hermanonaka. En primer lugar, el pan está hecho en horno de piedra y adobe, barro, el piso es de piedra. Y después ya lo elaboramos con harina, mantequita, poco de sal, poco de azúcar y poco de levadura, con agüita lo mezclamos y lo amasamos. Ya es como un pan artesanal, ya en horno antiguamente, no está hecho con gas, nada, esto está hecho con leña. Entonces es un pan sano y natural. Tenemos el nombre que le dicen palillo, pero es el pan más conocido, que ahora ya es conocido médicamente, el cúrcuma. Eso, entonces con eso es el pan amarillo, que es medicinal también. Y el blanquito que viene también con anís, que es muy requerido aquí en Viacha, conocido más en Viacha, quieren con anís. Así hacemos desde Laja, venimos desde el municipio de Laja, provincia Los Andes, segunda sección. ¿Y los precios a cómo están? A 50 centavos el pan, 10 panes, 5 bolivianos. Sí, por la bolsita. Nosotros somos propios, venimos del productor al consumidor, como se dice, ¿no ve? Nos traemos neto, neto de Laja. A invitarles, ¿no? Esto creo que es a nivel nacional, vienen también aquí desde Potosí, Oruro, Tarija, han traído vinos, he visto. Entonces, les invitamos a que pasen a consumir, porque todo esto es una feria anual. Entonces, una vez al año, 10 días, que pasen a comprar, hay de todo un poco aquí, hecho artesanalmente con las manos. Invitamos a todos los de la ciudad de La Paz, del Alto y a nivel nacional.